Вечкан велестэ, примадо поздоровт минек ломатнень эйстэ. Вана покш прянть, покш прянть, хотели бы вана минек кшинть максомо, коната минек Исакланьбуйсэ касы. Минек Исакланьбуесь входит в программу «Край ста ключей». Туинек тенинк, тенк, минек веденть, конатань производят, коната минек лисьма прясто чуди. Пожалуйста, минуточку. Спасибо. Хотели бы вручить. Ну, кода мерить эрзя ломать. Здоровьте. Весе не поздоров. Кше ды сал, паро вал. Спасибо. Кше ды ведь, паро тевть. Вот истямо минек ведь тосо производят. Разные, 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 разные. Сынек васолосто, Ну, молинек наверное, шождынестэ, моразь ды киштезь, веднева уйнинек, виртнева молинек. И ней Ивана Серафима Марковна Люлякинань шуточной моро тенк моратано мазы Марянь, чиявтомо якинек. Омбоце морось тоже Серафима Марковнань Инжекс кум в переводе «Приходи ко мне в гости, кум» это будет вторая песня. А первая «Красивую Марию» сватать, как ходили на деревне. Спасибо. Итак, мы начинаем. Мон надеян, что те ламбамо ведь. Авшапама. Алло, я на концерте. Я на концерте. Алло, а? Алло. На концерте я. Потом перезвоню.